Ya, ini levelnya lu tak tahu banget cabai, tapi di sini rasanya kayak gimana. Enak. Gue pernah bikin, cuma lu digoreng. Kalau di sini pakai cabenya. Teman-teman, kali ini lu pengen mukbang makanan orang sini, nolong banget ya. Sini lu mau mukbang apa sih? Gak tahu ini makanan orang sini, lu coba. Ini kayak gorengan tapi rasanya kayak tepung. Lihat, ini namanya cabenya. Ini namanya tempura, bau cabenya sampai kayak gini banget. Ya, ini levelnya lu tak tahu banget cabai, tapi di sini rasanya kayak gimana. Enak. Gue pernah bikin, cuma lu digoreng. Kalau di sini pakai cabenya. Ini nggak ada babinya, karena di sini dulu cuma kayak tepung doang lagi nih. Baik, kalau panas-panas enak dimakannya. Ini mahal nggak sih lu? Ini nggak mahal, cuma satu plastik itu 20 NT. Dulu belinya 2 plastik. Kata orang sini tuh, makanan orang sini tuh kayak gini. Cabenya bikin dulu masuk ke telinga, sakit. Kalau kalian yang suka pedas boleh tambahin lagi. Nah, ini cabenya cabai bubuk. Enak banget ya. Bikin tambah doer. Lo tahu ini enak banget. Dulu biasanya kalau beli tuh nggak yang kayak digoreng kayak gini, karena udah diet ya, jadi mesti makan yang goreng-goreng gitu. Satu piring ini semuanya dulu cuma beli 40 NT dan tadi. Tapi enak juga. Daripada goreng sendiri kan minyaknya baunya. Kalau di luar simpan. Kalau dimakan anget mah lebih enak teman-teman. Kenapa? Nggak keras.
rasanya kayak apa, kayak tepung aja tapi digoreng ini. Kalau di Indo mah cireng. Cabenya baunya sampai kayak beracun. Cabenya bikin bibir doer. Enak juga. Nanti besok timbangannya bakal naik lagi kalau makan banyak minyak. Ini nggak berminyak ya, cuma dulu pakai tisu. Ini gorengan nggak ada babinya, jadi semuanya digoreng aja sendiri. Kalau kalian mau beli bahannya di mana lu? Bahannya di toko material pasti banyak. Pokoknya pedes banget sih, nggak kuat.